Хасан Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, аатырбыт хомусчут Лука Турнин күн сирин көрбүт күнэ. Оттон эһиил кини төрөөбүтэ 100 сылын туолуоҕа. Бүгүн Саха хомуһун музейыгар айылҕаттан ураты талааннаах, саха хомуһун киэҥ эйгэҕэ аар саарга аатырдыбыт Лука Турнинга аналлаах бэлиэ тэрээһин буолла. Таатта Тыараһатыгар күн сирин көрбүт талааннаах киһини саха хомуһун аҕата диэн ааттыыллар. Кини сыыйа тардыы курдук төрүт ньыманы толору баһылаан, өссө 1957 сыллаахха саха хомуһа Москваҕа дьүрүһүйбүтэ. Оччолорго Лука Турнин көҕүлээн Тааттаттан 30-ча киһи бөлөҕүнэн оонньоон иһитиннэрбиттэрэ. Билигин кини аатын үйэтитиигэ элбэх үлэ баран, Тыараһаҕа саха хомуһун филиала үлэлиир, научнай төрүккэ олоҕурбут кинигэ тахсыахтаах, итиэннэ Москваҕа бэлиэ тэрээһин ыытар былаан баар. Музей тэрээһин боппуруоһа үрдээн күүскэ турар. Лука Николаевич Турнин аатынан филиал курдук кыракый тэрээһин бар туохха төрөөбүт сиригэр уотугар Кыйыга ону була музей дьиэтин тутан кэҥэтэн итиннэ олохтоох дьаһалта, улуус дьаһалтата үлэлии сылдьаллар, ону республика өйүөн наада.